Mae'n y gyngren A, mae rhaid I ni wella ar hynna. Gobeithio bod yna gol I ddod. Morel. Conor Roberts. Fel da ni draed o braid, hwn I gael cyfle arall I roi hon I mewn a golwyr yn aros! Croesiad perffaith, a mae'r Rhys Norrington-Davies gafodd I addysg yn heredigion wedi sgorio I gol gyntaf dros I wlad am y Cymru. Mae'n ymddangos yn mynd I gael pwynt. Wel, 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 a mae fysa fo'n bwynt gwerthfawr iawn am gol. Dyfal barhad gan Cymru, cymeriad gan chwaraewyr y dyn yma unwaith eto, a mae hwn yn un sydd wedi chwarae'n dda. Ail hanner chydig tywelach, ond mae di dal I fynd yn do. Colwyl yn mynd am yr ergyd, y fac ar penderfyd anghywir, ond Conor Roberts wedyn, bach o safon, dal yn ôl, a wedyn, pwy oedd eisiau cyrraedd I gynta? Wel, dim ond un, Norrington-Davies, am dyniad, am gol. Bydd mae'n neud yn dda iawn fan hyn, yw fel mae'r mae cyfle a'r croesial yn dod nôl allan I Conor Roberts. Mae fe'n tynnu ei hunan allan o'r safle yna I roi rhyw fath o lef o fe redeg a mosod ar y bel. A chi'n gallu gweld, mae'n naid dda iawn gyda fe. Wel ni yn yr hanner gyntaf, ond yr awch yna I rili moyn penio'r bel. Y mosod ar y bel. Da ni'n mynd amdani fi. Come on! Mae'r lle yma yn sydyn yn grochan eto.